ese video, lo quiero ver. Me quemé los pelos de las manos. Simón, tú lo haces. Cada quien es el voy a gasolina. que reparte los A gasolina y a pelo quemado. Ahí nadie se va a querer acercar, pues. Aprovechen que solo dura como ¿Vos cómo se minutos sintió el de calor fuego. así? A la depilación Yo instantánea. también sentí el calor.